Við suður skauð var mörgjær sein, eins og prófessor. Hún hugsaði og hugsaði af speki vit og þor. Hún leysti hugans gátu sem voru lestar þar. Að lokum sagði hún við hinar gæsirnar: já, hvort er upp og hvort er niður, undarlegt það er að ekki skuli vera nein sem sagt að geti mér. Því ætla ég að synd á syndum hálfa jörðina. Ég ætla mér til Norðurpóls að spurja björninn þar. Það fylgir ekki sögu hvað ferðin sótti seint. Frá öllum hennar raunum munum fáir getað greitt. En litla vitra gæsin lét ekkert aftra sér. Til norður pólsins komst hún, þar sem ísa björninn beið. Og björninn hann var hissa og hló með feikna kvið. Ég held mig sé að dreyma, mitt ruglar hugarskinn. Því aldrei hef ég augum litið undanlegra dýr. Ertu fugl eða fiskur eða lítil sjávarkýr? En litla vitra gæsin lét ekkert aftra sér. Hún kyssti bara björninn og sagði: ég er hér að biðja þig að leysa fyrir mig þessa þraut. Hvort er upp og hvort er niður, norð eða suður skaut? En nú var úr vönd að ráða, það vissi björninn vel. Upp er upp þegar upp er haldið, nef mitt segir mér. Snúðu þér við eða statt á haus, á snýst þetta allt sko við. Það fer eftir hverju þú gáir, allar áttir og sjónar mið. Það fer eftir hverju þú gáir, allar áttir og sjónar mið. Það fer eftir hverju þú gáir, allar áttir og